arust põhimõtteliselt kõik need loomad ja värgid, mis meil olid, need olid kingitused kohaliku rahva poolt. Aga ma ei tea, mis moodi need suhted seal tuksi keerati. Et pärast on niimoodi, et siin, noh, seal ei olnud, praegu on seal kõsi. Okei, praegu on kultuurimaja, rastad rõlluse kultuurimaja, aga vahepeal läks suhted tuksi seal. Siis ma oma emaga rääkis, ma tundin, noh, lähme sinna kokku saama, vaata, selle mis eelpilu naitsega. Oh, ei saa, noh, see on, noh, mingisugune... Kuidas see võib võimalik? No ja joomine ka toodi sinna kõvasti sisse või? Ma mõtlen, seal oli jah kõik. Ma mõtlen, see kool oli seal juba üle 100 aasta tagasi. No, noh, vanasti oli see elujõudine. Ja seal oli likidel, oli see kolm kuningat või neli kuningat, see on, kus me seal, need oli ka seal samad ligidel. Kus sa oled selle sakslastega läksid mõise või maid jagama. Aga Kaiu on seal ligidel, Kaiu raba on. Oota, aga mis sa seal käisid? Selles mõttes, et seal oli niisama huvi pärast või seal olid seal mingi... Ma käisin vanamehel, oli mets seal. Aga kogu mets? Aa, see tuma metsas nagu, selles mõttes? Kärgval, mets oli. No vanast Eesti ajast talu, aga see talu jäeti maha, kolis siia tüline. See on siis, mets oli seal pool, kus ehalamaja. Jah, aga edasi natuke. Vaid see jääks üksis rittuse ehala oma sinne, eks ole. Aga vanamehel oli paremat kead kui siit minna nüüd. Paremat kead metsavast, siellä oli tuli sees või, kosse suistest. Ja vanamehel oli vasakus kead. Viimased majad, mis olid need kuradi otsiku tulid. No jah, seal osa tehtid niisugune suure hooga, siis kui see vahepeal oli see... No siis anti, kui peale kuidagi Eesti ajal anti jäi. Vabadusvõitlejatele ja maad ja vetki ja metsa ja... No see oli jah lootus, et nad teevad alguses algse kiirema ja pärast teevad päris talud hakkavad edasi ehitama, aga läks kuidagi katki see asi. Vaat see on see, vaata see nagu mul üks sõber oli hea ütlemine, et ajutised asjad vahest pisid kõige kauem, siis ma mõtlesin, et inimene mõtled, et teen ajutised mingi asja ära ja siis hakkan, noh, aga siis ta argib selle ajutusega ära vaata. Ja siis on ja pärast vaatab, et ajutil laguneb ära, siis see polki mõõdik pikaks ajaks on ja uut enam ei jõua teha. Ja siis oligi kerge linnane nii minna arvata, jah. No, ma oli ka tõlige siia. Ehitas maja siia kõrgs oli. Mitte teest seda ei töö, mis seal tööd põldu jäeti. Ma lõpe kiiresti on muutunud küll, siis ma mäletan, kui oma laps olin, isegi see mägi seal kädval oli, vaata, nagu kädva mäeks süüti, seal osas oli suur kiik ja värk. Aga nüüd ei ole peaaegu eriti midagi seal. Tee on kuidagi ööblik, kuidagi nii ära, kuidagi nagu... Ma mõtlen, et see öövel nii palju kas ta ei lükkada, kui ikka vaju hakkida on maha alla vaju. Eks seal olid väike poist ka sulle tunnused. No jah, muidugi mõeldi, jah, seda ka mõeldi, jah. Mis tunnud ta ikka, jah. Aga noh, kiiku ka enam pole veel. Kui ta tähvastis kiiku. Ja kuivati on ka põhimõtteliselt nemad, et no okei, vile kuivati, et sa vist enam seda, see põhivile kuivati vist enam nüüd töötega, ainult, et see villu vest, kes nüüd seal on? See suurin talu nüüd. Sellel on põhimõtteliselt. No veel on tunnes, et ei nüüd, noh. See oli mul õeks esimene armastus, sest see kuidagi veski juures tähendab mõnne ongi kohe. Ma olen keskel seal, küla keskel. Siin on see... Aga jah, see koolimaja oli küll meie, see oli meie talu seal. No nüüd on okei, see on ka viisakaski pilamaja, mis seal praegu on, see on kultuuri hoone täitsa väga aru saada. Ei, see oli juba siis, kui seal kaks õpilast oli, kui siis oli juba remont oli tehtud voodri, kui see pannud, mis seal oli. Aga noh, kuidagi see jah, nüüd on...
nad peaks kuidagi jah võtma missiooni, ei saa niimoodi võtta, et tulen külas kas või ütleme seal mingisugune üks kolmandik, kes ei ole vaata, kes on kuidagi lahti ühendatud. Sellel kolmandikul võib jälle mingi suur unnik, mingi muud maad või metsa olla, kui tema üksinda jätad vaata. Küll need kõdi meta, kes need saakalid on, kes peab otsima. Need ostavad, nendelt siis ära ajavad külje olla nendele. Niimoodi kõrdi juppi, aga lõhutakse juppideks kõrdi. No jah, jah, see on see mäletuskivi ka, aasta 1208 või mis ta oli. Ma võtta kahjus vanad ajalukud, tegelikult on Ramadanti välja käda aeg kohta ka. Mul on lugematud ainult. 1984 ei tulnud mulle kohta. Seal on jah mäletuskivi umbes sellest ajast pankar. On olnud, see on üle, jah, umbes 80 aastat on umbes siis veel vanad. See on nagu meil esimese korda mainiti. Kurat, jääle oli 1942. Ma näed, jah. Tallinn kurat, mis esmakordselt, kurat, viimetest eelmise aastat. See oli 1137, kui niimoodi. Käguada tööd, et oli vanem kohta. Noh, see on suht oluline järelikult. Ei, suht. See oli ju see, vaata, ma räägin, kuhu need läksid, nüüd kui neli kunni ka sinna, kui need tead maha võeti, et on oma tidipõlge. Nüüd on mingi liigel, et kunagi elad üle. Vaata, ma olen, kas ma olen kuskil see... Kule leida, kuskil saa? Ma küsin tegelikult enna käest, kui lõme varsti peatud, ma varsti tagasi peale. Mis see mälestuskivi seal oli, kui ma näen? No väga väike tõenäosus, et ma eksin, aga ma arvan, et sinna kanti oli ikka kindlasti rea. Sest ma just tuha ja ükskord teinekord juba imestasin, et kuidas see nagu noh... ma vaatan, mis ta näitab siit, kui võtta seda... Mis see tavaline entsüklopeedia räägib? Ahaa... Muinasajal oli kädva ümbrus tõenäoliselt asustamata. 13. sajandil koostatud Taani hindamisraamatus seda nime ei leita. Esimene teade küla olemusolust ulatub aastas 1312. No võibolla oli siis natuke hiljem. No 1312, noh see ikka noh, natuke vana ikka. Ka nende märkide tähendused jäid mulle uppi mõtte, vaatan, et vanad valdadel igal ööl, kellel oli mingi päik, mingid rattad ja värgid, särgid, et nendel ka peaks oma lugu olema ja seal oli mingisugust, ma tähele panna teatusorti maad, valdadel või asjadel üle Eesti on nagu sarnased märgid. Värvid on teised, aga märgi sümboolid ka on sarnanud nagu. Ma mõtlen, selle ka peaks oma lugu olema arvatavasti, mis ta nüüd on. Sinna.
lihtsalt info osas. Ma panen sinna sellesse interneti Wikipediasse üles sellega. Oled oma küll ära asustanud interneti entsüklopeediasse ja see entsüklopeedia Wikipedia jääb tulevikus, see ongi paaride aasta pärast põhikohtus vaadatakse selle asja. Andsarge tehti ka, et meil on see viga koolis, et liiga varakult pandi õpilased lugema need asju niimoodi kuidagi masinlikud ilmandas, et lõplikult aru saaksid, et meil segitad ära ka seda asja. Mindub, mida tark teema olema, et seda kõrdi ole täis kasvanud ka aru saanud. Intellektuaalide klassik olemas, kes uhkutab sellega, et mida nad lugend on, et siis nagu näitele see nagu annaks kohe aru saama, et on aru ka saanud sellest vandunud. Loevad seal CD-d, et oma pool on seda olema. Oota, kas see mets, mis lisaks oli, selleks kõik ära saab põhimõtteliselt see mets? Võib-olla paremad raiusime välja sellest. Aga füüsiliselt on nagu põhimõtteliselt su isa nimel alles seda? Jah? Su isa nimel on see alles? Ülejäänud maadu. Aa. Ma ütlen, parema osa raiusime välja, püüsime maha. Nojah. Ja siis, mis järgi jäi? Ma ei tea, mis kuradi viimane ära ostis. Ma vaatku, sa oled ükselt trikkiletatud oega, mis mõned mõttes, et poleks mõtetud. Aga oleks näiteks ütlema mingisugune 50 meetrit korda 50 meetrit, no see poleks midagi maksnud juba, endale jätnud nagu mingisuguse ükskõik, mis või kas on mets või ei ole, mingi karjama nurk. Aga siis oleks nüüdkele põhimõtteliselt mingi üks koht tuleb, et sa tuba jala vaha panna, et mina võin siia oma telgi püsti panna. Kuni nad muidugi maa maksud olevad, nagu palju see 50 meetrit ikka maksaks. Ja väljate tapasin niukest 50 meetrit kuskilt saada enam nii nagelt ei saagi. Ja see ei tule iga üks, et lõika mulle auk sisse, siin on muu maa, võta siin nagu parema sett püsti. Ka selle sobituse peab sadma küll, sest ma ütlen, et mingi inimesed, kes oma metsa ajad maal ära müüvad, jätke endale meelega mingisugune, no niuke ühe maja jagur. Niuke väike nurk. No ei tea, kuidagi palju maad ei olnud siis, kui see kuidagi jagamine oli. Selle pidid ise kuidagi tegema metsast. Nojah. No metsamaa on rammus enamasti. Pärast töö oli see suur töö kõrge äski, kõige kogu töö. Tolle ajal põhjus tehnika, nüüd tõmmatakse kuidagi. Tehnika peale, traktor peale, kolm päeva. Ja kännud välja maasest. No jah, aga siis tõmmati kõik käsitsi välja. Kaeva lahti põletati käis. Nüüd siit kondurgad või tehtud siis trossid. Ega kui nad algul kaevati juurised lahti käis, siis niisiga tõmmati käsitsi niisiga käis. Tõmmati. Pandi tross kuski alt läbi ja kui jagu ei saa, siis põletati. Kõrst kaevati lahti, põletati kännud ära. Ma olen tohutu tööga. Ühe kännuga ei jäänud võib-olla kaks nädalat üle. Ma mäletan ise, mul oli nüüd känd ukse, et ma seda kirvega hakkasin seda välja taguma maja ette. Loigitavad. Ja läksid saagiga päris tublist üle. Lepuks mingi nurki jälle, et noh, seda oli see Eva. Ei, jätke see meile siia lillede jaa, aga arvata, et vaatad, mis räkka tööd teete.
toetuseks suurtükkendile kuuskooli mürgile nakkasid. Omavalitsused kasutavad kurjas põhihariduse toetamiseks saadud lisaraha eelkõige hajaasustus piirkondades elavate noorte koolides põhihariduse juures. Barcelonas suhtelud meeleavaldused see oleks küll kõrge lollus, kui me hakkame siin kõdi mingisuguste oletuste peale kõdi. Hakkame siin kõdi meile on kõrge turvalise garantii, kui me vene diplomaadid siin on. Siis, kui nad need ise ekstrasid ära viivad, siis hakkame peaksime hakkama muretsema, mis nüüd saab vaatida. Eestil ei piisa, et tõe näosusega on. Me peame teadma. Kui Putin on ise ütelda, et jah, nii ja nii, siis me võime mõelda, et kui hakkame välja vaadma. Nemad elavad üks isolatsioon nii üle ja nad on selleks ette valmitud. Nad saadavad seal mingisugune 20 tükki välja, aga Venemaal on seal 500 tükki on juba paigast pandud kordi, kes töötab seal ühes ja teises parteis. Inglis ma tõlen rohkem kui 500 tükki. Seal pidi tuli välja, kui alles hiljult tuli välja. Inglisma luure üks pea tippspetsialiste, kes nõustas ja treenis USA luure tippspetsialiste nagu oli kõrdi KGB-s. No nii, mida see oli kõrdi nüüdisel. Aega, ma ei tea, mingi 15 või 20 aastat enne, kui on teadus olnud. Suurest kõdi Tartu. On sai korralikult. Näe, otsa asja higiseks kohe, supiga hoobikas. Ei supi suure supi sees. Pinab ei ole mõtlema. See tegi mingi hea luulepari, mingi vend on seal Jehovakas seal üleval korusel. See võttis kohe varukas tuulet välja, see mingi sünnib juba luule oli kõrgust lastas, aga ma võtsin lint. Mingi tükkane klõpsu parem, mis ei luule. Tal oli endal pudel käes, ma tahtsin, et mis kordi kus piivi raamatas sa seda lugesid, et see pead pudeliga ringi taiab. Nüüd sõbra oli teinud mingi asjaga. Ta on näinud kindlasti nüüdane. Väikse nüüd see musta avevega siit. Pikene kõhna. Siit tuleb välja, et luuled on. Rostab mõlemad, nüüd naljaluuled ja nüüd sügavad. Aga kold interneti siin, kui tuleb jääga katsunud. Tegin ta riimi reaadrisi liiritud ja siis on nüüd. Ja aga samas raadiosse on üldse saadud nendele raadiolahtele, mida on ette raadiosse.
Ohoh! Juba sai pildi tehtud. 1312 on jah seal kivi peal ka. Aatis on pildi ära. See peaks olema seal... Kui see on samas mäe peal peaks olema? See kus see kiik oli kuskil seal ligidel? Või on ta selle kooli juures? Ei, see on kiiku juures peaks olema. Ma olen nagu näinud seda kus. No ütleme, et vanem ikka kui vanad Ameerika on. Aga kuradi, koomikud on netis ka teinud, et kuradi, esiteks kuradi, suur avastas Ameerika, kuradi tüüp üldse arvas, et ta Indias on, kuradi, siis kuradi oli vales kohas üldse ära. Ja siis avastas, et tulid päevalt maha, mingid tüübid olid juba koha peal ja tegid piip, vaata, võtsid nad vastu nagu tervitest. Me avastasime ka, et Ameerika teistel ammu elamine kohal. Piipu ja kasvatasid kartulid. Kartul ka Ameerikas tuli. See ka, kas see on samad ka indiaalnad, et sa olid selle andsid või? Siis Ameerikas oli ammu kartul olemas. Ameerikas tuli, see on kui kogu piip, teil oleb kõik toodi siia põrra, ta pani neid peaseid rääk munad, mis tulid otsa. Siis oli jah. See läks teha suhaldik ma arvan. Need sünnivad sünnivad juurikad, need võtsid juurikad rääk. See läks natuke sitasti, jah. Tegelikult aga teid pidi võtma suur Ameerika avastab ja samal ajal täpselt samas kooli raamatus keerab natuke edasi. Räägitakse inkade kultuurist ja majade kultuurist, kui need edasid samas ka nurga peal. Euroopasti poolt siin Ameerika avastamine. Räägitakse jah nüüd mulje nagu enne, aga noh, aga siis kui selle avastamist räägitakse, jääb teeks nüüd mulje nagu. Koolis rahvad, inkad ja need kuradi ideaalsed, see on võesed edasi. Ei, siis püramiides oli nii, et oli. Jätkis jah nüüd mulje nagu mingisugused barbarid seal ajad, et piis on neid taga, et põhjusast küts. Rohkem ei olnudki üldse tegevust, kui mitte mingisugust. Tüübid olid nii räpased, kes siin nagu rabastama tuli, et teised kui kohalik rabas suli välja algulus. Kõik nahku saivud.
parem kui meie Põhjamaaga Kaido Mägeräng võttis naiste maailma karikasarja ümbarvestusest ja see lõpp võttis või see, mis tingib, ei mäleta, kui maailma karikasarja Thank you.